ang advice ko sa mga misis na mga nakaantabay sa tuya ngayon, hindi yan titi, gas, kung hindi mo paglalaruan ang damdamin naming mga kalalakihan. An mag-agom na si Pay Badong, asin si Manay mong Rita. Oh. Ini si Pay Badong mga pangga, binansagan ining ko niyan, si Pay Badong alias Binogong. Asin ang sayang misis, si Manay Rita alias Labatiba. No. Bagong kasalon ining mag-agom na ini mga tugang, o di siyempre, pag bagong kasalon ay talagang magkakalumpuhan. Kumbaga, ang pakatadong mga tugang, dawa kabra, kayang gabuton. Ini si Pay Badong alias Binuogong mga tugang, uro inosentihon ini, ta hubin pa kan sinda kinasal. Pag honeymoon, ang pakatadom, dawa kabra, kayang gabuton, ay day man aram iyan ni Pay Badong. Tadawa, gamitan mong kabra, gamitan mo pa ning pangkalso. Ay day matadom. Dawa eskwalahon mo pa, maayong matadom. Sabi ka mga padihon, dahil ka pading badong mabigla at first time mo kan makahiling, igwayanin ngipon. May ngipon si Pay Badong man, tubod-tubod man. Kang ginabanggihan ng ito mga pangga, kukumpirmahunan ni Pay Badong, kimisis niya, kimanay Rita, alias Labatiba. Sabi daan ni Pay Badong, ngayagom, ano daw kung ngunya nabanggi magkatiristingan ha? Mali na matisting ko talaga kung igwang ngipon. No. Ngunyan, si Manay Rita alias Labatiba, nagsayuma. Suminayuma si Manay Rita, sabi da, pasensya ka na agum, ngunyan nabanggi, pas mo na. May red tag ako ngunyan agum, kaya pas mo na ako ngunyan, pasensya ka na. Kumbaga si Mrs. may ligra. May ligra. Si Manay Rita data na medyo nakukulitan tinawadan San Ribo si Pay Badong. Sabi ni Manay Rita, por dahil iyo, makulitong ka, grabe ang ikakayas mo. Kuyo, gunambot, tinawanin San Ribo, isinubol. Dumang ka daw muna sa Milaor, magkunyang ka muna duman. Walda sana ining San Ribong ini duman sa Milaor, atoy na. Pag abot pa duman sa beer house mga pangga, duman, kukumpirmahon niya pa kung talaga may ngipon ang mga hostess. May ka-table na si Pay Badong mga pangga na sarong medyo may edad-edad na daang hostess. Pero ito daang hostess mga pangga, may pustiso daw ito. Baga daw takang baging ito, itong pustiso kan hostess, inipit niya duman sa sayang kakaan. Inipit niya. May agad bulsa. Mahiling da iyan ni Pay Badong. So pustiso, yan naman sa may kakaan. Sumabi da si Pay Badong. Kumpirmado! Sabay uli da si Pay Badong, winaralat na da duman sa mga inumon. Pag abot duman sa harong nila, sudya niya si Mrs. niya. Sabi ni Pay Badong ki Mrs. niya, sabi ko na. Ang sabi ko. Totoo ang mga istorya ka mga padihong ko agom na may ngipon. Si Manay Rita alias Labatiba da mga pangata naririndi na kay Pay Badong. Napirita na ipahiling tadawa na may ligra. Sabi ni Manay Rita, kumbaga iyo ang kagustuhan ko yugo ng buot, ipahiling. Ipahiling iyan ni Manay Rita na igwa siyang ligra mga pangga, mapula-pula. Kumurahaw da si Pay Badong. Sabi ko na, ipinagamot! Thank you kipading Romel Mimay sa pagpadarakan istorya sa Facebook. Pagramdam ini po istorya sa nakatang isip, invento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po invento sa naday po sinasadya. Alright?